Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Ziouv Yesu zoux yie zorng-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei ndongc qaqv. Yie maiv guonv hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie mbenc sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie yietc liuz. Ninh yiem yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv-seix ziouc ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc cing ginx, zingh nyeic ziangh hoc cin zoih. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en oc. Dongh ih ndorm yie mbuo haih yietc zungv zueiz jienv naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, weic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, meih yaac nzie jienv yie mbuo meix laanh baengh orn nyei haih duqv daaih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, dor-ziec haic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en oc. Zaangc Diex, tov Zaangc Diex ganh kaux nqoi yie mbuo meix laanh nyei hnyouv gaengh, yie mbuo za'gengh longc nzengc yie mbuo hnyouv buoqc zaangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih nziez nzingc nyei hnyouv mbenc jienv yie mbuo hnyouv aav dangh oix muangx haic. Zaangc Diex oix njaaux yie mbuo nyei waac oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh dor-ziec haic oc. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo meix laanh haih buatc Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo Njoux Ziouv, yaac meih buatc meih se benx yie mbuo nyei kuv doic, benx yie mbuo daux kaux nyei dorngx oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Yie dor-ziec haic oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen nyei baengh orn maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv, yaac maiv haih baengh orn, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv daaih buangv nzengc waaic nyei sic. Hmuangx doic dongh ei gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Hmuangx doic dongh ei gauh yaauc jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv Talking to God benx part 1 oc, caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv benx da'yietv ginc. Domh hoc-dauh naaic caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Liuz nor benx taux daux gaux nyei jauv, caux Tin-Hungh gorngv waac fai daux gaux naaic doqc joux waac oc. Liuz nor yiem naaiv mingh deix baav 2 hlaax nyeic deix dorngx mbuo hoqc taux norm hoc-dauh. Gorngv taux gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac, ih hnoi mbuo hoqc taux Yesu nyei nyungc zeiv, Yesu nyei daux gaux oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou naaiv, yiem Lugaa Sou, Luke chapter 11, verse 1 to 4. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix nor mbuo koi daaih mangc, mv maaih Ging-Sou deix yie liemh Ging-Sou an jienv gu'nguaaic fangx linh nyei oc. Liuz nor yie doqc nyei ziangh hoc mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv hnangv nor. Liuz Ging-Sou oc, yiem wuov Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Janx nyei waac hoc-dauh gorngv Talking to God. Ih hnoi mbuo hoqc taux Jesus Prayer. Ih hnoi caux Tin-Hungh gorngv waac benx da'yietv yietv ginc oc, Yesu nyei daux gaux. Yesu daux gaux mbuo hnangv nor hoqc taux ninh daux gaux jauv caux Zaangc Diex gorngv waac oc, liuz bun mbuo hnangv nor hoqc taux zuotc jienv ninh zoux nyei nyungc zeiv. Liuz jienv nyei se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo yietc zungv koi mingh oc. Yiem Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo mangc maaih Ging-Sou deix koi mangc jienv oc, mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv guaix faang linh duqv nyei. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv baac Janx nyei waac mv zeiz gorngv mbuo zuqc nzamc jienv deix waac gorngv fai zuotc deix waac gorngv. Mv baac naaiv Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux nyei eix leiz se hnangv naaiv. Ninh gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv. Tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic. Se gorngv mbuo mangc Matv^tai Sou oc, da'luoqc zaang da'juov yiemc mingh taux 13 yiemc oc, fih hnangv nyei gorngv taux daux gaux nyei waac. Liuz maaih i ziex joux waac mv fih hnangv hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, caux meih gorngv waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih nyei Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu Sou gorngv weic zuqc Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc bungx laangc nyei daaih yiem taux Ziouv nza'hmien. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc maaih ndie nqaeqv jienv oix zuqc longc domh sai mienh caux Ziouv jiu tong. Mv baac weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi pa'nangh daaih, yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih qangx haih mingh taux Ziouv nyei weic, Ziouv nyei nza'hmien caux meih gorngv waac, caux meih jiu tong, caux meih daux gaux. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, mv gunv gorngv yie mbuo gorngv nyei baeqc waac, mv baac yaac fih hnangv hnangv yie mbuo yiem naaiv deic-bung lungh ndiev yie mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv yie mbuo caux hungh nyei hungh, zungx nyei zungx gorngv waac, yie mbuo zuqc faix fim nyei. Tov Ziouv njaaux yie mbuo hnangv gorngv seix zaangc sou gorngv nor, weic zuqc Ziouv se yie mbuo tin-dorngh, yie mbuo yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo souv Ziouv nza'hmien bun yie mbuo gorngv waac zoqc nyei, longc yie mbuo i norm normh muangx meih, longc yie mbuo nzuih gorngv zoqc nyei. Zaangc Diex, hnangv Ziouv sai-gorx nor, heuc meih njaaux ninh mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo hnangv haaix nor caux meih jiu tong, hnangv haaix nor caux meih gorngv waac. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv nyei meih caux yie mbuo gorngv waac tong taux meih nyei waac Ging-Sou. Mv baac bun yie mbuo faix fim nyei, bun yie mbuo hnangv nor gorngv waac caux meih yiem yie mbuo nzuih. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zaangc Diex, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv zaah yie mbuo nyei hnyouv, mangc gaax maaih haaix nyungc orqv nyei, maaih haaix nyungc zuiz dongh dangv jienv, gaeqv jienv bun yie mbuo gorngv nyei Ziouv mv haiz wuov deix. Tov bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih nyiemc, bun yie mbuo haih guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv hnangv haaix nor baac Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx ninh mbuo, nunz ninh mbuo, dorh Ziouv nyei waac mingh bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv mv gunv ninh mbuo zuqc ndorpc zuqc ndortv fai hnangv nor, mv baac Ziouv nyei waac haih bouh ninh mbuo faaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex joux waac gorngv taux daux gaux jauv. Daux gaux nor, Ging-Sou ninh gorngv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Yiem E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc, daux gaux naaic maaih eix leiz gorngv gueic njiec yiem Ziouv nza'hmien. Yiem Singx Nzung Sou 116 zaang da'feix ninh gorngv heuc Ziouv nyei mbuox. Daux gaux ziangh hoc hnangv nor heuc Ziouv mbuox. Yiem Singx Nzung Sou 27 zaang da'cietv yiemc ninh gorngv nyiemv heuc Tin-Hungh. Ninh gorngv heuc jienv daux gaux se yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang da'cietv yiemc. Liuz heuc jienv daux gaux oc, mv daan hnangv, lorz meih nyei hmien oc. Singx Nzung Sou 27 zaang da'betv yiemc. Daux gaux naaic lorz Tin-Hungh nyei hmien. Daux gaux naaic mv daan gorngv lorz Tin-Hungh hmien oc, daux gaux naaic mingh nitv fatv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou da'ziepc zaang 22 ninh gorngv mbuo mouz laanh zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv deix daux gaux nyei waac, daux gaux nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv daan gorngv mbuo mingh caux ninh gorngv waac hnangv, mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuo heuc jienv ninh daux gaux, mbuo mingh nitv fatv ninh oc. Tin-Hungh heuc mbuo zuqc daux gaux. Benx ninh nyei mienh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh heuc mbuo daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^tai Sou da'cietv zaang da'cietv ninh gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Tin-Hungh ninh mv daan gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux, Tin-Hungh laengz jienv gorngv se gorngv mbuo daux gaux naaic, ninh oix haiz mbuo nyei waac. Ninh oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Yiem Singx Nzung Sou 65 zaang da'nyeic ninh gorngv, meih muangx baamh mienh daux gaux nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv mbuo nyei daux gaux nyei waac naaic ndaang bun ninh, hnangv ndaang nyei ga'naaiv bun ninh nor. Weic naaiv jienv bun mbuo, mv daan Tin-Hungh ninh muangx mbuo hnangv, ninh yaac dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. I^saa^yaa Sou 58 zaang da'juov ninh gorngv, meih heuc jienv tov, Ziouv oix dau. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv daux gaux jauv naaic naaiv jienv, mv daan hnangv daux gaux nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc maaih sienx fim nyei oc. Weic zuqc Yaagorpc Sou oc, da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv, weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietc mingh mietc daaih nor. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zungv sienx ninh mbuo gorngv nyei oc. Ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo zungv sienx Ziouv Tin-Hungh haih tengx zoux nyei. Ninh gorngv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, se gorngv meih tov nyei, meih zuqc sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyei, weic zuqc meih sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux, weic zuqc Tin-Hungh gorngv jienv yiem ninh nyei waac. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv daux gaux oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 58 yiemc. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 gorngv, se gorngv mbuo daux gaux ziouc mbuo nyiemc ganh zoux faix. Mbuo buatc oc, mv daan yiem Zunh Doic Douh hnangv, mbuo buatc maaih dauh mienh wuov, maaih dauh mienh waaic mienh caux Faa^li^si mingh daux gaux wuov, ninh nyiemc ganh zoux faix. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux daux gaux ziangh hoc naaic, mv gunv meih souv jienv, mv gunv meih gueic njiec, mv gunv meih puoqv jienv, mv gunv meih sung jienv meih buoz, mv gunv meih hnangv nor zoux baac piqv jienv meih buoz fai oc. M'deix naaic janx nyei waac heuc posture oc. M'deix naaic mv jienv. Mv gunv meih piqv fai meih sung buoz fai meih gueic jienv sin-mborqc fai meih souv jienv fai oc. Maaih deix mienh maaih sin zaangc nyei baengc ninh mbuo zoux, mv gunv meih hnangv nor zoux baac mv deix posture, mv deix zoux nyei sic naaic mv jienv oc. Jienv naaic mv zeiz gorngv ga'nyiec nyei sin-mborqc gueic njiec. Mv baac jienv naaic dongh gu'nyuoz nyei hnyouv gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Mv zeiz gorngv ga'nyiec buoz sung hnangv, ga'nyiec buoz sung weic zuqc gu'nyuoz sung jienv, Ziouv aah, nyungc-nyungc yie bangc kaux meih. Naaic jienv oc, mv zeiz gorngv mbuo puoqv jienv ga'nyiec hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv puoqv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic, mbuo daux gaux ninh laengz jienv dau, mbuo daux gaux ninh haiz oc. Mv baac jiex daaih norm buoqc zaangc, ih gaeqv i norm buoqc zaangc yie gorngv taux mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei maaih camv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh mv muangx mv nyungc mienh daux gaux nyei mienh. Maaih mv nyungc nqaeqv jienv oc. Ninh gorngv taux da'yietv nyungc oc, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'3 yiemc gorngv, meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv, weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Tin-Hungh mv haiz mbuo daux gaux waac weic zuqc mbuo tov naaic tov dorngc. Mbuo mv zeiz tov daaih ei jienv Tin-Hungh za'eix tov. Zorqv mbuo tov dorngc naaic Tin-Hungh daaih mv dau mbuo nyei waac oc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux oc, se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc. Se gorngv mbuo tov dorngc nyei mienh oc, dongh mbuo tov daaih dorh mingh zoux waaic jauv fai oc, Tin-Hungh mv haiz taux, Tin-Hungh mv dau taux. Da'nyeic nyungc, se gorngv mbuo sueih zuiz yiem mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei hnyouv, Ziouv mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Liuz da'faam nyungc ninh gorngv taux oc, mv daan hnangv, mangc maah! Ninh gorngv, Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux zuiz oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei m'zing mbuov mangc mv buatc mbuo, ninh m'normh ndung muangx mv haiz mbuo, mv baac mbuo nyei zuiz naaic nqaeqv jienv. Mbuo nyei zuiz naaic, se gorngv gorngv taux gorngv zuiz nqaeqv jienv naaic hnangv naaiv dienx nor, mbuo zoux dienx nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei finx mbuo hlaang nor, se gorngv dangx yie haaix ndau fai nor, mbuo baqv mbuo ga'naaiv njongc naaic mv zoux gong. Mbuo gorngv naaiv se gorngv nyei finx dangx mbuo nor gorngv waac yaac mv zoux gong mi'aqv. Hnangv nor, hnangv douz nor mbuo buatc nyei waan ziqc ninh mv zieqc weic zuqc finx dangx mingh. Ninh nyei dienx maaih taux nyei lorqc, mv baac dangx mingh, ninh mv taux gorn, mbuo waan naaic dangx mv haih njang mi'aqv. Naaic bun mbuo mangc taux fangx hnangv nor, zuiz naaic ninh hnangv nor nqaeqv jienv. Se gorngv mbuo sueih zuiz morh linc mbuo nyei maengc, fai se gorngv mbuo sueih zuiz zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh ninh gorngv ninh mv muangx mbuo, mv zeiz gorngv ninh m'normh ndung, mv zeiz gorngv ninh mangc mv buatc, ninh mv muangx mbuo daux gaux waac. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv muangx ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh gorngv ninh mv muangx baamz jienv zuiz mienh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor mbuo zuqc goiv yienc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh naaic ninh ngaengc jienv. Cong-Mengh Sou da'1 zaang 24 yiemc, ninh gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv dongh mv muangx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac dongh nyiemc ganh zoux faix deix, Tin-Hungh zanc-zanc haiz taux ninh mbuo. Yiem naaiv mingh oc, i buo norm fai mingh biei biaa norm buoqc zaangc, mv hiuv duqv mbu'ziex norm oc. Mv baac mbuo hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong hnangv haaix nor daux gaux. Mbuo mangc oc, dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac liuz, mbuo mangc taux mangc muonc deix, mbuo ih hnoi mbuo mangc taux Yesu nyei nyungc zeiv. Liuz mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux hnangv sai-gorx mbuo gorngv njaaux yie mbuo daux gaux nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo daux gaux naaic, jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc? Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, ih hnoi nyei hoc dauh mbuo hoqc taux the purpose of prayer, daux gaux nyei mouz deic oc. Ih hnoi naaic hnangv nor, daux gaux mouz deic. Yiem naaiv dorh jaax yie doqc wuov deix Ging-Sou oc, mbuo buatc taux zoqc zoqc maaih buo nyungc mouz deic. Yiem Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux naaic, yiem Matv^tai Sou da'6 zaang da'9 yiemc mingh taux 13 yiemc, Lugaa Sou 11 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc naaic, maaih zoqc zoqc maaih buo nyungc mouz deic gorngv taux daux gaux mouz deic. Mbuo buatc duqv cing nyei oc, maaih zoqc zoqc buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, bun mienh taaih Ziouv nyei cing-nzengc mbuox. Naaic mouz deic nyungc daux gaux mouz deic hnangv. Mbuo daux gaux naaic bun mienh ceng Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Da'nyeic nyungc oc, bun Ziouv zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Da'faam nyungc oc, bun yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix hnangv yiem tin-dorngh wuov nor. Naaiv yiem deix i zaang Ging-Sou nor, mbuo mangc muonc deix. Da'yietv nyungc oc, sai-gorx mbuo ninh mbuo tov Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh mbuo daaih daux gaux duqv mi'aqv oc. Daaih gorngv meih baeqc waac. Se gorngv hnangv nor zeiz nyei nor, sai-gorx mbuo mv zuqc heuc Yesu njaaux ninh mbuo mi'aqv. Zeiz hnangv. Weic zuqc ninh mbuo gan jienv Yesu mingh, ninh se gorngv daaih gorngv baeqc waac duqv mi'aqv. Gorngv taux naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nor, hnangv mbuo zoux haaix nyungc mienh nyei gong baac oc, hnangv mbuo zoux ndie-sai mienh, mbuo zuqc hiuv duqv ndie-sai nyei waac, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo pou-tong mienh mingh zueiz jienv ndie-sai gorngv nor, mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux ninh mbuo nyei waac nyei eix leiz, ndie nyei mbuox mbuo yaac mv hiuv duqv. Hnangv zoux yietc nyungc gong nyei mienh maaih yietc nyungc nyei waac oc. Se gorngv mbuo caux hungh gorngv waac nor, hungh yaac maaih ganh nzangc waac gorngv oc. Mbuo mv zeiz gorngv baeqc waac duqv mi'aqv. Caux hungh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei faix fim gorx, mbuo gorngv nyei jauv naaic jienv gorx. Weic zuqc haaix nyungc? Naaiv mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor gorngv. Naaiv mv zeiz gorngv nzamc benx waac nyei, mv zeiz oc. Mv baac sai-gorx mbuo tov Yesu njaaux ninh hnangv haaix nor daux gaux, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor daux gaux. Yesu njaaux ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Daux gaux mienh naaic da'yietv jiex nyungc naaic, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Yesu njaaux ninh mbuo gorngv oc, hnangv haaix nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz caux cing-nzengc. Ninh gorngv, Zaangc Diex, mbuo daux gaux, mbuo mv zeiz gorngv zuotc jienv deix gorngv oc, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv naaiv. Ninh gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Da'yietv bun mbuo mangc taux oc, daux gaux oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Naaiv jienv jiex bun mbuo. Se gorngv daux gaux nyei mienh naaic, mbuo mv haih gorngv, mbuo haih tov duqv Tin-Hungh naaic, mbuo haih dengv Tin-Hungh nyei mbuox zoux naaic, mbuo haih mbuox ninh tengx zoux naaic, weic zuqc mbuo maiv haih jiu tong caux ninh. M'daaih hnangv mbuo caux mbuo nyei die maaih jiu tong nor, pou-tong nyei baamh mienh nyei maah. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei die naaic maaih jiu tong nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv nor mbuo nyei die zeiz hnangv nor, nor mbuo gorngv nyei waac naaic div duqv mbuo nyei die. Wuov zanc mbuo gorngv aengx zeiz lorqc, yie laengz hnangv nor maah. Nor mbuo daaih hnangv nor weic zuqc mbuo caux mbuo die jiu tong. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih jiu tong, mv gunv gorngv mbuo caux mbuo die mbuo nyei auv baac nzunc baav mbuo laengz mienh mbuo mv naaic mbuo auv, aav dangh mbuo, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong, mbuo mv zeiz gorngv, O, yie mv gorngv ninh zuqc hiuv mi'aqv. Weic naaiv Yesu njaaux ninh mbuo gorngv oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo maengc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh naaic se cing-nzengc. Daux gaux naaic oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei, oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Naaic se benx mbuo nyei daux gaux nyei mouz deic. Mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv bun mbuo haih gorngv waac kuh muangx, mbuo nzamc duqv yaauc. Mv baac mbuo daux gaux naaic da'yietv jiex nyungc mouz deic naaic, mbuo maaih jiu tong caux mbuo nyei Zaangc Diex oc. Liuz mbuo oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Naaiv jienv nyei bun mbuo daux gaux mbuo mouz deic hnangv nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei, hnangv mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux tengx mienh zorc baengc nor, mbuo sienx pien deix wuov deix mienh oc, ninh mbuo tengx mienh daux gaux, se gorngv zorc duqv baengc longx naaic, ninh mbuo haih zoux, ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo maaih lingc. Se gorngv zorc mv longx nor, mienh mv maaih sienx fim, ninh mbuo daaih mv zuqc ndortv. Daux gaux nyei mouz deic naaic mv zeiz hnangv nor, caux Tin-Hungh gorngv waac naaic mv zeiz hnangv nor. Nyungc-nyungc mbuo zoux da'yietv jiex nyungc mouz deic naaic, mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv bun mienh haih ceng gorngv mbuo haih gorngv gorx, fai mbuo haih nzamc gorx, mbuo haih gorngv duqv ndaauv gorx, mv zeiz. Da'yietv jiex nyungc mbuo gorngv taux caux Tin-Hungh jiu tong naaic, oix bun mienh haiz taux gorngv Tin-Hungh naaic se cing-nzengc, puix duqv mbuo taaih. Yesu ganh zoux nyungc zeiv, Yesu gorngv, Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv yie mv hiuv duqv meih mv haiz. Yie gorngv naaiv weic zuqc oix bun mienh haiz taux meih, oix hiuv duqv meih, bun mienh ceng meih. Weic ninh heuc Laa^saa^latv cuotv daaih wuov oc. Ninh haih mingh taux gorngv heuc cuotv daaih duqv mi'aqv. Mv baac ninh gorngv mbui nyei weic zuqc bun mienh haih haiz taux, bun mienh haih ceng Zaangc Diex, haih taaih Zaangc Diex, bun mienh sienx wuonv Zaangc Diex, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mienh taaih Tin-Hungh se mbuo nyei mouz deic. Da'yietv jiex nyungc mouz deic bun mbuo daux gaux jauv, bun mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv hnangv nor. Yie caux Tin-Hungh gorngv waac mv gunv weic mienh fai ni, weic yie ganh nyei maengc fai ni oc, oix bun mienh taaih Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, oix bun hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cing-nzengc naaic, mbuo souv ninh nza'hmien naaic sin zinx jienv yiem, mv baac mv zeiz sin zinx maiv doic, mv baac sin zinx gamh nziex jienv weic zuqc ninh cing-nzengc haic. I^saa^yaa buatc Yesu, buatc Tin-Hungh oc, ninh puoqv njiec ga'ndiev ndau gorngv ninh benx orqv nyei mienh. Yo^han oc, buatc Yesu Giduc oc, ninh puoqv njiec ndau hnangv daic nyei mienh. Ninh hnangv nor caux gorngv waac. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv haaix nor? Mbuo horpc zuqc bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv oc. Mv baac mbuo gamh nziex fai? Maaih deix mienh oc, souv jienv baamh mienh nyei hungh oc, souv jienv baamh gen nyei hungh zungv ngapv ngapv ngutv ngutv zungv gorngv waac maiv cuotv aqv, weic zuqc gamh nziex haic baamh gen nyei hungh, baamh gen nyei jien fouv. Mv baac se gorngv mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo puoqv jienv Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo gorngv waac hnangv haaix nor? Mbuo gorngv waac daaih benx zunc ninh nyei mienh fai oc? Zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov fai? Fai mbuo gorngv, Ziouv aah! Bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc nyei mbuox, weic zuqc meih gengh puix duqv yie mbuo ceng, meih cing-nzengc, meih baengh fim wuov dauh Tin-Hungh, meih maaih nyungc-nyungc hatc maaz gunv yie nyei maengc. Meih hnangv nor gamh nziex ninh nza'hmien fai? Ninh naaic benx meih nyei mienh zunc mienh, daaih zunc oc, caux ninh, caux daaih zunc nyei jauv. Mienh oix muangx gorngv lorqc, haiz wuov deix oc, meih tengx ninh mbuo zunc Tin-Hungh, tengx ninh mbuo naaic meih oix gorngv, mv baac meih zoux naaic zuqc Tin-Hungh nyei fai? Naaic jienv nyei da'yietv oc, daux gaux nyei mouz deic naaic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, borqv jienv ninh gorngv, da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc zieqv duqv oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. bun nyungc-nyungc ei Ziouv za'eix oc. Ging-Sou ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih. Ziouv oc, oix zuqc zoux jienv jiex dauh gunv mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo daux gaux naaiv, mv zeiz gorngv daux gaux naaic mv zeiz weic mienh hnangv. Mbuo zuqc daux gaux congx naaic mbuo benx zaah nyei, mbuo zuqc mangc gu'nyuoz, mangc ga'nyiec, mangc gu'nguaaic, buatc Tin-Hungh njang-laangc, buatc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, mangc gaax mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh naaic ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Horpc zuqc zeiz nyei oc, hnangv nor, mv baac tov bun meih zoux Ziouv gunv nyei maengc ih hnoi, liuz gunv mienh nyei hnoi taux. Ziouv gunv meih nyei hnyouv nyei fai? Naaic mbuo naaic taux naaiv nyei, mbuo daux gaux congx naaic, Ziouv gunv nyei hnyouv nyei fai? Mbuo bun Ziouv, mbuo oix Ziouv gunv lungh ndiev mienh nyei hnyouv nyei lorqc. Mv baac hnangv nor meih nyei hnyouv ni, Ziouv gunv nyei fai? Naaiv jienv nyei oc, daux gaux naaic hnangv nor nyei. Mv daan gorngv bun mienh taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox hnangv, mv baac benx ziangh hoc mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc, mangc gaax Ziouv gengh gunv mbuo nyei hnyouv nyei fai. Se gorngv Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyunc bun Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc ganh nyungc gormx fungc aqv. Mbuo daux gaux naaic, mbuo ei jienv ninh nyei waac daux gaux, ei jienv ninh nyei waac tov. Ninh gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih. O, maaih deix mienh daux gaux mv zeiz hnangv nor lorqc, ei daic ninh mbuo eix oc. Se gorngv ei ninh mbuo eix, Ziouv tengx naaiv tengx wuov, zoux naaiv zoux wuov, gorngv mingh gorngv daaih, o, ei Ziouv nyei za'eix. Fai meih gengh hiuv duqv mv dauh mienh zuqc nyungc butv baengc nyei, meih mv hiuv duqv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv deix baav mienh buangh zuqc nyei sic bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, zeiz hnangv. Dauh baav mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo butv nyungc baengc naaiv ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac se gorngv ninh mbuo butv nyungc baengc fai ninh mbuo buangh zuqc nyungc sic nor, ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz oc. Nor mbuo gorngv mbuo tov Tin-Hungh oc, ei nyungc-nyungc ei ninh za'eix cuotv daaih. Mv zeiz ei mbuo nyei eix. Ei mbuo nyei eix naaic maaih haaix dauh mv oix bun mienh longx? Ei mbuo nyei eix naaic maaih haaix dauh mv oix bun haaix dauh duqv nyungc longx? Mv baac deix baav oc, mbuo duqv daaih tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo zuqc hnamv taux naaic nyei, Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor. Mv zeiz daux gaux naaic ei mbuo nyei eix oc. Mv zeiz gorngv ei mienh oix haiz nyei. Hnangv yie gorngv naaic, maaih deix mienh gorngv, yie mienh dauh mienh daux gaux naaic, hnangv mv oix gorngv daaih ei jienv nyei hnyouv aqv, dongh yie qiemx zuqc nyei, mv haih gorngv daaih ei oc. Meih mbuo oix ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo a'hneiv fai gorngv daaih horpc Tin-Hungh? Zoux Ziouv gunv meih nyei hnyouv oc. Da'yietv oc, mv daan hnangv, tov dongh wuov nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix, mv zeiz ei mienh nyei za'eix. Mbuo mv zeiz gorngv daux gaux daaih bun mienh a'hneiv oc. Mbuo daux gaux daaih dongh weic zuqc norm ziangh hoc naaiv mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, cing-nzengc nza'hmien, mv zeiz gorngv goiv nzamc mv deix waac hnangv. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv daux gaux oc, zuqc gorngv ndaauv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv zuqc paaiv mingh puoqv nzuonx gorngv deix waac. Yiem ziepc nzaangc daaih ziepc zaqc oc, ninh mv zuqc gorngv hnyouv camv. Gorngv, Ziouv, meih jangx taux yie oc. Mbuo buatc oc, Bide yangh jienv wuom mingh oc, Ziouv tengx yie oc. Mv zuqc gorngv daaih kuh muangx gorx liuz Ziouv cingx daaih haiz. Gorngv benx meih gorngv daaih kuh muangx gorx mienh ceng liuz meih, meih duqv naaic dongh naaic mi'aqv. Yesu gorngv oc. Mv baac meih gorngv nyei naaic dongh Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Meih hiuv duqv gorngv meih nyei maengc meih oix bun Tin-Hungh gunv jienv meih, zoux Ziouv gunv meih nyei maengc. Meih hiuv duqv gorngv oc, meih oix nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv gunv gorngv meih zieqv mv duqv, mv baac meih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Daux gaux nyei mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei se yiem Ziouv daaih. Ninh gorngv, Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Maaih deix mienh mv zeiz hnangv nor. Mv daan gorngv tov ih hnoi gaux ih hnoi nyanc, maaih deix tov njang hnoi, hnangv hnoi, dieh hnyangx, 10 hnyangx, dieh doic mienh nyanc. Tov bun yie mbuo maaih gaux bun nyei fu'jueiv-fun, nyei fu'jueiv-faqv haih maaih. Mv baac Ging-Sou mv zeiz nor njaaux. Ninh gorngv, Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Mv zeiz bun gaux ziex hnyangx, ziex laaic lauh, ziex doic mienh, bun gaux ih hnoi. Weic zuqc haaix nyungc bun gaux ih hnoi oc? Weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo hnoi-hnoi bangc kaux ninh. Mv zeiz bangc kaux mbuo maaih nyei, mv zeiz bangc kaux zienh nyei ga'naaiv. Haaix nyungc dongh gauh jienv Tin-Hungh, wuov nyungc benx mbuo nyei zienh. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo bangc taux. Maaih ziex dauh mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo taux mbuo deic-bung daaih oc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh gorx. Ih zanc mv zeiz mienh oc, mbuo bangc taux mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyei gong, mbuo ganh nyei banh zeic. Mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo maaih baengc oc, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Liemh zungv gaengh zuqc daux gaux hnangv, mbuo zungv dorh mingh ndie-sai ndaangc mi'aqv. Yie mv zeiz gorngv butv baengc mv zuqc lorz ndie-sai mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo jangx duqv nqa'haav laai jiex zuqc mbuo butv baengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo haaix dauh butv baengc nyei mienh ninh mbuo ganh zuqc daux gaux. Sortv ninh mbuo mangc gaax ninh dorngc haaix nyungc ninh mbuo zuqc nyiemc Tin-Hungh, heuc jiu-baang mienh gox daaih tengx jienv daux gaux liuz, mbuo qiemx zuqc mbuo mingh ndie-sai oc. Nqa'haav laai jiex zuqc mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Mbuo mv hiuv duqv taux mienh zungv yiem ndie-sai biauv mi'aqv. Tin-Hungh zungv mv maaih ziouc bun ninh tengx zorc. Yie gorngv leiz nor, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oc, borqv jienv mingh duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Yesu ninh daux gaux, daux gaux ziangh hoc naaic zuiz mbuo haiz jienv, yie gorngv mbuox mbuo oc, zuiz nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv haiz mbuo nyei daux gaux waac. Sortv mbuo sueih zuiz morh linc oc, mv daan zuiz nqaeqv jienv hnangv, mv baac mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz oc, yaac nqaeqv jienv nyungc. Ninh gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Naaiv mv zeiz gorngv, Ziouv aac, meih guangc yie mbuo zuiz weic zuqc yie mbuo guangc mienh nyei zuiz, hnangv nor meih zuqc guangc yie mbuo zuiz, mv zeiz oc. Gorngv nyei eix leiz naaiv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv daaih, mv baac ninh eix leiz naaic hnangv nor, ninh gorngv, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo oc, weic zuqc yie mbuo benx zuiz-mienh ninh zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun Yesu cing-nzengc maengc yie mbuo. Yie mbuo hnangv nor zipv daaih nyei mienh oc, yie mbuo oix zuqc guangc mienh zoux dorngc yie mbuo nyei. Weic zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ziex nyungc, Tin-Hungh zungv haih guangc. Maaih haaix nyungc mienh zoux dorngc mbuo mv haih guangc oc? Naaiv naaic zuiz naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo hnamv longx deix hnangv nor, maaih dauh sai-gorx gorngv, Ziouv aac, yie mbuo fingx naaic mienh zoux dorngc buo nzunc fai oc? Mv baac yie gorngv gauh camv deix duqv lorqc. Daaih dongh hnoi zoux dorngc ziex nzunc nyei, mv baac siec nzunc zungv gaux hnangv. Yesu gorngv mbuox ninh, mv zeiz hnangv nor. Mienh zoux dorngc meih mbu'ziex nzunc baac, sorng ninh mbuo nyiemc meih zuqc guangc bun ninh mbuo. Meih hnamv gaax Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz mbu'ziex nzunc? Maaih deix mienh buatc Tin-Hungh guangc, Tin-Hungh en longx gorngv ninh mbuo zungv buatc baac baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou gorngv mbuo zungv mv haih hnangv nor zoux oc, mv baac Tin-Hungh nyei en zungv ndongc naaiv longx bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax, tov guangc yie mbuo zoux dorngc nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc mienh nyei zuiz. Naaiv mv maaih haaix nyungc dorh mienh zoux mbuo, mbuo mv haih guangc nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv. Tin-Hungh ninh gorngv oix mbuo muangx waac nyei mienh. Ninh gorngv oix mbuo buangh zuqc nyei seix hnyouv sic. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv sic oc, ninh mv oix mbuo, mbuo ginv zoux zuiz, ginv ei mienv, mv baac oix mbuo ginv ei Tin-Hungh. Ninh gorngv maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Ging-Sou ninh gorngv yiem Yaagorpc Sou ninh gorngv haaix dauh zoux zuiz mv zeiz gorngv Tin-Hungh nduov ninh mbuo baamz zuiz, mv baac weic mbuo ganh hnyouv hanc zoux mbuo zoux nyei zuiz. Liuz zuiz hnangv maaih sin nyei mienh nor, gu'nguaaz hlo daaih ziouc yungz cuotv ziouc zuqc daic. Daux gaux nyei nyungc-nyungc naaic nuqv taux Tin-Hungh nzengc. Janx nyei waac gorngv daux gaux naaic it's all about God. Mv zeiz mbuo gorngv nyei, mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei, mv zeiz haaix nyungc, mv baac nyungc-nyungc nuqv taux Tin-Hungh, nuqv taux bun mienh taaih Tin-Hungh, nuqv taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox, zaah taux mbuo ganh nyei maengc, bun Tin-Hungh zoux jienv nyungc-nyungc ei jienv ninh za'eix, zaah taux mbuo mangc gaax mbuo guangc mienh nyei zuiz fai oc, mangc gaax mbuo mv longc mienh nyei zuiz fai. Naaiv qangx naaic hnangv nor longx gorngv bun mbuo. Naaiv naaic mbuo hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov oc, se gorngv mbuo zungv mv maaih caux Tin-Hungh jiu tong oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv caux ninh maaih jiu tong naaic, mbuo mv haih gorngv hiuv duqv ninh za'eix. Ninh za'eix naaic yiem ninh nyei waac oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. It's all about God. Tin-Hungh naaic yietc liuz maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih lingc taux maanc gouv maanc doic. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo jiex nyei oc. Mv baac mbuo hiuv nyei, mbuo gorngv nyei waac jienv bun mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Weic naaiv yiem ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim nyei mbuo gorngv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux daux gaux nyei mouz deic oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, the principles of prayer. Daux gaux nyei eix leiz. Daux gaux nyei eix leiz jienv nyei gorngv taux mbuo, mbuo daux gaux nyei mienh da'yietv oc, oix zuqc maaih sienx fim. Yaagorpc Sou da'5 zaang 15 yiemc ninh gorngv, longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Ziouv yaac oix bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh yaac guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Ninh gorngv mbuo naaic daux gaux naaic zuqc longc sienx fim. Weic naaiv sai-gorx mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh oc, Ziouv aah, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim. Yiem wuov Ging-Sou, Lugaa Sou 17 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, tov bun yie mbuo maaih sienx fim gauh henv deix. Hnangv nor naaic maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sienx fim naaic haih faaux haih njiec nyei. Weic zuqc sai-gorx gorngv mbuox Tin-Hungh tipv ninh mbuo nyei sienx fim. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv mbuo nyei sienx fim naaic maaih ziouc mbuo namx njiec, maaih ziouc mbuo faaux nyei. Liuz nor mbuo zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv maiv maaih sienx fim oc, mbuo maiv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim naaic, mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc daaih horpc Tin-Hungh. Mbuo naaic gorngv nyei naaic mbiouh mbiouh mingh daaih hnangv. Mbuo gorngv mienh oix haiz. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac, mbuo nyei mouz deic naaic bun mienh oix haiz kuh muangx oc, mbuo duqv nyei zingh nyeic ninh mbuo haiz kuh muangx naaic daaih duqv gaux mi'aqv. Daaih hnangv Yesu gorngv mbuox Faa^li^si Mienh, Saa^du^si Mienh nor. Weic naaiv oc, mbuo nyei sienx fim haih henv faaux fai haih mau njiec nyei. Mbuo haih henv weic mbuo bungx hnyouv Ziouv. Mbuo haih henv weic mbuo doqc Ziouv nyei waac, liuz dorh Ziouv nyei waac daaih longc oc. Naaiv gorngv taux naaiv hnangv nor, mbuo niouv cie mienh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv oc, Ziouv nyei waac naaic zoux youh bun cie nor mbuo hiuv duqv aqv. Cie naaic yietc norm hieqv nduqc wuov longx, maaih ninh nyei engine nduqc wuov longx, haih nduqc wuov henv oc, mv baac mv maaih youh ninh mv haih mingh. Youh nzengc nor ninh mv haih mingh mi'aqv. Mv gunv mbuo ndamc haaix nor baac fih hnangv aqv, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor zoux youh bun taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mingh oc, bun mbuo haih hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux youh, mv daaih gorngv bun dang haih zieqc, bun cie haih mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo nyei sienx fim hnangv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh ndaangc liuz, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo se ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo nyei oc. Se gorngv nzunc naaiv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, dieh nzunc mbuo gauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac zorngv nzunc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, dieh nzunc mbuo gauh haih mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, mbuo buatc mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv. Nyaiv nyiuv nyei mbuo buatc buangh zuqc nyei sic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, laaic duqv Tin-Hungh mv goux jienv nyungc-nyungc. Nyaiv nyiuv nyei zoux, lorz mbuo ganh za'eix, daav mbuo ganh za'eix, lorz mienh nyei za'eix. Mv baac haaix dauh mbuo lorz nzengc mienh nyei za'eix, mv baac mv lorz Tin-Hungh nyei za'eix, mv lorz Tin-Hungh nyei waac. Daux gaux da'yietv oix zuqc maaih sienx fim oc. Daux gaux oix zuqc dengv fai oix zuqc yiem Yesu nyei mbuox. Mbuo mienh waac mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 14 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic, Zaangc Diex weic yie nyei Dorn duqv mienh taaih. Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo naaic mv maaih haaix dauh zic duqv duqv. Mbuo tov nyei naaic yaac mv bietv duqv yaac mv zic duqv, mv maaih haaix nyungc horpc zuqc bun. Mv baac mbuo mv zic duqv duqv, mv baac weic Yesu hnangv. Weic naaiv mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox naaic maaih eix leiz naaic hnangv nor oc. Aamen. Dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Maaih eix leiz gorngv yie naaic mv zic duqv duqv dongh yie tov nyei, yaac mv puix duqv duqv, yaac mv horpc zuqc duqv. Mv baac mv zeiz weic yie, mv baac weic Yesu Giduc. Weic Yesu Giduc oc, Zaangc Diex, meih horpc nyei buatc weic meih nyei Dorn, meih korv-lienh yie. Hnangv naaiv naaic gorngv daaih mbuo mv mengh baeqc hnangv nor, hnangv yie zoux dorn nyei mienh, yie dorngc zuqc mbuo haaix dauh? Yie zoux dorngc mbuo haaix nyungc oc? Liuz nor, yie hiuv duqv mbuo gengh ndaangc haih guangc aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei die naaic longx nyei jiex nyei bun mbuo oc. Nyei die naaic zinh ndaangc zoux ziex nyungc, ninh nyei en zingh longx nyei bun mbuo. Liuz mbuo mv haih la'kuqv nyei die en zingh, mv baac ninh nyei Dorn oc, mv hnangv ninh die zoux dorngc mbuo oc. Liuz yie mingh tov mbuo, yie gorngv tov mbuo guangc, mbuo ndongc haaix mv haih guangc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mv dungx mangc nyei hmien, mv baac weic nyei die, mangc nyei die hmien. Nyei die mingh mbuox mbuo gorngv, mv dungx mangc nyei dorn, mv baac mangc nyei hmien weic yie maah. Hnangv nor, dengv Yesu nyei mbuox hnangv nor, mbuo gorngv mbuox Zaangc Diex, mv zeiz yie, mv dungx mangc nyei hmien, yie zuiz-mienh, yie zanc-zanc zoux dorngc meih, yie tov yie zuqc baav zungv horpc meih. Mv baac mv zeiz weic yie, mv dungx mangc, mv baac weic meih nyei Dorn dongh wuov daic weic yie, zuoqc yie nzuonx daaih, mangc ninh nyei hmien. Naaic hnangv nor nyei daux gaux zuqc dengv Yesu nyei mbuox naaic hnangv nor. Mv daan gorngv daux gaux oix zuqc dengv Yesu mbuox hnangv, daux gaux oix zuqc tov ei Ziouv nyei eix. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 14 yiemc gorngv, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc ninh ziouc muangx mbuo. Mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei eix oc. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo haih bungx laangc nyei tov, weic zuqc mbuo tov naaic ei jienv ninh za'eix, ninh nyei za'eix naaic yiem ninh nyei waac. Se gorngv mbuo daux gaux naaic ei jienv Ziouv nyei waac naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mv baac cuotv liuz naaic oc, mbuo hiuv duqv mienh zoux dorngc, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sic goiv tov nyungc tov nyungc caux jienv ninh mbuo zoux dorngc. Naaiv yietc nyungc oc. Mv baac se gorngv mbuo gorngv ei jienv Tin-Hungh waac tov, mbuo gorngv yie mv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv baac se gorngv ninh mbuo zoux zuiz dorngc Ziouv, tov Ziouv ganh njaaux ninh mbuo, mborqv njaaux ninh mbuo, tov Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, orn ninh mbuo, kuinx ninh mbuo. Ei jienv Ziouv nyei waac, Ziouv gorngv haaix dauh ninh hnangv nor zoux naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux, mbuo haih bungx laangc nyei tov. Haih ei jienv ninh nyei za'eix oc, mbuo mv zeiz gorngv bun mienh oix muangx. Ziouv, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh mbuo butv baengc, mv baac ninh mbuo butv yie baengc, bun Ziouv mbuo haih duqv njang-laangc weic zuqc Ziouv nyei waac yiem wuov Ging-Sou ninh gorngv, mv dauh mienh yiem toi m'zing maengh mingh zoux haaix nyungc oc, weic zuqc ninh maa mbuo zoux zuiz fai mv zeiz, weic zuqc ninh ganh zoux zuiz fai mv zeiz, mv baac ninh m'zing hnangv nor weic zuqc oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mienh butv nyei baengc mv baac haih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc weic zuqc ninh mbuo diev duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh mbuo haih maaih sienx fim yiem Ziouv. Yie mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ei jienv Ziouv za'eix. Mv zeiz gorngv oc, oix gorngv daaih bun ninh mbuo oix muangx nyei. Daux gaux naaic mbuo zuqc tov ei jienv Ziouv za'eix. Ziouv nyei za'eix yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Daux gaux oc, mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih dau mbuo daux gaux waac. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv haih dau mbuo daux gaux waac weic ninh nyei en, weic ninh nyei en, weic ninh korv-lienh mbuo. Mv zeiz gorngv weic mbuo haih bietv duqv zic duqv gorngv dauh mienh naaic ninh, o, daux gaux lingh haic fai. Mv maaih haaix dauh. Dauh baav Tin-Hungh lengc jeiv nyei weic zuqc ninh mbuo maaih caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo gorngv waac Tin-Hungh gengh haiz ninh mbuo. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, horpc zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien, se gorngv mbuo mv maaih zuiz nqaeqv jienv naaic, mbuo mouz laanh mienh Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac nyei. Da'hnangv hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, maaih dauh fai fu'jueiv ziangh horngh yiem mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo maaih camv dauh, maaih dauh baav mv ziangh horngh, mv gunv ziangh horngh mv ziangh horngh fai oc, mv baac ninh mbuo, mbuo haiz ninh mbuo nyei. Ziangh horngh wuov deix nor gorngv daaih nor mbuo mv nangc cai ninh mbuo oc. O, die tov naaiv zoux naaiv zoux naaiv, maa tov naaiv zoux naaiv, mbuo mv cai taux ninh mbuo. Mv baac mv ziangh horngh wuov deix nor mbuo tov mbuo bun nyei, mv baac mbuo naaic gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc aqv. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv taux daux gaux, Tin-Hungh naaic ninh ganh korv-lienh mbuo, mv zeiz gorngv oc tov nyei mienh. Daux gaux naaic mbuo zuqc jangx jienv, mv zeiz dauh tov nyei mienh Tin-Hungh dau, mv baac tov wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh dau naaic ei ninh oc, mv zeiz ei tov nyei mienh. Nzunc baav oc, Tin-Hungh liemh zeih dau. Hnangv I^saa^yaa Sou 65 zaang 24 yiemc, hnangv Ndaa^ni^en Sou da'juov zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, corc daux gaux jienv nyei ziangh hoc oc, naaiv Ndaa^ni^en daux gaux oc, yie buatc dongh zinh ndaangc yiem wuov nzunc laauc yaangh nyei sic wuov dauh mienh, Nqaa^mbe^len, siepv-siepv nyei daaih ndaix daaih lorz yie, fin-mienh oc. Ninh daux gaux jienv nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun fin-mienh daaih caux ninh gorngv waac, daaih tengx ninh. Nzunc baav mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh liemh zeih tengx mi'aqv. Nzunc baav mbuo daux gaux ziangh hoc naaic Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih tengx. Mbuo buatc haaix jangx Tin-Hungh ngaih, mv baac Tin-Hungh mv ngaih. Yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic dunh yunh nyei ziangh hoc. Nzunc baav Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac benx dau nyei waac. Gorngv duqv naaic duqv mi'aqv. Naaic mv zeiz mv horpc zuqc naaic duqv mi'aqv. Ninh mv dau benx dau nyei waac, zoux Tin-Hungh zanc-zanc dau mbuo daux gaux nyei waac nyei. Nzunc baav ninh mv dau ei jienv mbuo tov nyei, naaic benx dau nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh mv ngaih oc, yiem ninh dunh yunh nyei ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc nzueic yiem ninh ziangh hoc. Naaiv nyungc jiex nyei bun mbuo mangc taux, Nzunc baav ninh liemh zeih, nzunc baav mbuo nyei m'zing buatc haaix jangx ngaih, mv baac yiem Tin-Hungh ziangh hoc naaic mv ngaih. Ninh dau ei ninh ziangh hoc, ei ninh za'eix. Gorngv taux naaiv mbuo buatc ninh doic butv baengc daaih oc. Mienh gorngv meih doic butv baengc, ninh gorngv, ninh doic njormh mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv gengh njormh nor daaih longx oc, maanc toi ninh doic daic mi'aqv. Zoux haaix nyungc? Ninh gorngv weic zuqc ninh hnangv nor, weic zuqc ninh doic hnangv nor daic mingh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh mingh taux wuov mingh oc, buatc mienh ziex dauh nzauh kouv, mingh taux orn ninh mbuo hnyouv, heuc ninh doic nangh daaih, Laa^saa^latv oc. Liuz Tin-Hungh yiem mbuox duqv njang-laangc, ninh daux gaux, ninh gorngv weic bun mienh duqv buatc duqv haiz taux, buatc mienh buatc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Da'faam nyungc, yie bun mbuo mangc mangc taux oc, the power of prayer, daux gaux nyei qaqv oc. Mv daan gorngv mbuo buatc taux daux gaux mouz deic, daux gaux nyei eix leiz hnangv, mbuo buatc daux gaux nyei qaqv. Tin-Hungh ninh laengz jienv dau caux ninh daux gaux nyei mienh. I^saa^yaa Sou 65 zaang 24 yiemc. I^saa^yaa Sou 65 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo maiv gaengh tov, yie ziouc dau. Ninh mbuo corc gorngv jienv waac nyei ziangh hoc yie ziouc haiz. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv mbuo mv gaengh tov, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei. Hnangv nor naaic sienx Tin-Hungh mienh zuqc haaix nyungc zuqc tov Tin-Hungh oc? Tov biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo mv tov Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei oc. Mv baac mbuo tov biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv haaix nor? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv mingh doqc sou nor, hnangv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei ga'naaiv oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv duqv, mbuo cau fiem taux mbuo fu'jueiv naaic, mbuo hiuv duqv nyei ninh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv naaic. Nyei fu'jueiv aav lamh ninh mbuo doqc sou ziouc ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc jorngx, qiemx zuqc sou, qiemx zuqc hnyouv. Ninh mbuo mv tov yie hiuv duqv gorngv ndongc haaix yie zuqc maaiz siang-heh, siang-matc, siang-la'houc bun ninh mbuo nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo caux yie mingh huox ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Die aac, tov meih maaiz norm bun yie oc. Yie hiuv duqv meih zuqc maaiz, maaiz norm bun yie. Weic zuqc ninh mbuo tov norm oc, yie ziouc maaiz norm bun ninh mbuo corc longx nyei naaic. Weic naaiv ninh gorngv oc, mbuo mv gaengh tov ninh zungv dau mbuo. Mbuo corc gorngv jienv nyei waac ziangh hoc ninh zungv haiz mbuo. Mv baac weic zuiz nqaeqv jienv hnangv, se gorngv mv maaih zuiz oc. Weic naaiv mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Tov naaic daux gaux nyei qaqv oc. Da'yietv oc, mbuo Tin-Hungh ninh laengz jienv dau. Da'nyeic oc, daux gaux naaic mbuo zuqc bingx jienv tov Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh oix dorng zuangx nyei bun mbuo. Daux gaux ziangh hoc naaic mbuo zuqc bingx jienv tov Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh oix dorng zuangx oc. Matv^tai Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih nyei mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex dongh mangc maiv buatc meih gem jienv zoux nyei sic oc, mangc buatc meih zoux gem jienv sic, zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Zingh nyeic ninh bun oc, dorng zuangx bun, mv baac meih daux gaux ziouc gem jienv daux gaux. Naaiv naaic mbuo buatc nyei daux gaux, maaih ziangh hoc mbuo dorng zuangx daux gaux, maaih ziangh hoc mbuo gem jienv daux gaux yiem mbuo biauv, maaih ziangh hoc mbuo yiem mbuo nyei cie hietv hlauv baac. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, daux gaux naaic mv zeiz bun mienh oix muangx, mv zeiz bun mienh ceng gorngv dauh mienh gorngv waac kuh muangx haih gorngv oc. Daux gaux naaic mv gunv haaix dauh muangx fai haaix dauh mv muangx fai, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc faix fim nyei ndie nza'hmien gorngv waac. Ging-Sou ninh gorngv daux gaux qaqv, ninh gorngv kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc. Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc. Yiem naaiv Yaagorpc Sou gorngv taux zorc baengc nyei jauv fai gorngv taux baengc nyei jauv oc, Tin-Hungh ganh liemh zeih zorc longx, fai Tin-Hungh bun mienh lorz ndie-sai zorc longx. Mv baac Ging-Sou gorngv nyei eix leiz naaic oc, gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv oc, baengc naaic Tin-Hungh ganh zorc, mv zeiz mbuo. Daux gaux naaic mv gunv gorngv mbuo deix baav hnangv E^li^yaa nor, ninh gorngv E^li^yaa benx kuv mienh, ninh daux gaux mv duqv duih mbiungc, Tin-Hungh gengh mv duih mbiungc, duih mbiungc duih mbiungc. Mv baac nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh ganh zoux. Jienv nyei mbuo mbuo Cong-Mengh Sou 15 zaang 29 yiemc gorngv, Ziouv leih orqv mienh go, mv baac ninh muangx haiz kuv mienh nyei waac. Mbuo hnangv nor benx kuv mienh oc. Kuv mienh naaic mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, liuz mbuo tov Tin-Hungh fioux mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh daaih. Norm-norm ziangh hoc yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo caux ninh gorngv waac naaic, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mangc taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo souv jienv ninh nza'hmien naaic, mbuo caux ninh gorngv waac, mv zeiz caux mienh gorngv waac. Weic naaiv nzunc nzunc mbuo daux gaux mbuo jangx jienv oc, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mv zeiz caux mienh. Mienh muangx duqv haiz lorqc, mv baac hnangv Yesu gorngv nor, yie gorngv deix naaiv caux meih, bun mienh duqv haiz taux nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux daux gaux naaic mv daan tengx daux gaux nyei mienh, daux gaux naaic tengx duqv daux gaux wuov dauh. Nzunc baav mbuo gorngv mbuo tengx mienh daux gaux oc, mv daan gorngv tengx duqv ninh mbuo, mv baac tengx duqv mbuo ganh, weic zuqc bun qangx mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc. Yopv zoux nyungc zeiv oc. Yopv 42 zaang 10 yiemc gorngv, Yopv weic ninh nyei loz-gaeng doic daux gaux liuz, Ziouv aengx bun Yopv duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv aengx jaa tipv bun ninh gauh camv zinh ndaangc i gouv. Mbuo jangx duqv oc, Yopv naaic ninh gan longx Tin-Hungh, mienv hoic ninh, mienv ging borqc ninh. Mv gunv hnangv nor baac ninh gan longx Tin-Hungh oc. Taux setv mueiz ninh doic ziex dauh doic, buo dauh doic daaih gorngv taux, meih zoux zuiz daaih zuqc buangh zuqc naaiv hnangv, meih zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc, gorngv ziex nyungc hoic ninh oc. Mv baac liuz taux setv mueiz oc, Tin-Hungh oix dingc ninh nyei doic zuiz. Mv baac se gorngv Yopv tengx ninh doic tov Tin-Hungh nor, Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Tin-Hungh laengz guangc ninh mbuo zuiz oc, tengx ninh mbuo, ninh doic dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh nor, Tin-Hungh laengz guangc ninh. Yopv gengh hnangv nor ei jienv tengx ninh doic mbuo tov Tin-Hungh, tengx ninh la'gaeng doic. Mv gunv gorngv zinh ndaangc gorngv hoic ninh ndongc haaix oc, ninh tov Tin-Hungh guangc ninh doic mbuo zuiz, ziec weic ninh doic mbuo liuz, liuz Tin-Hungh oc ceix fuqv bun ninh gauh camv jiex zinh ndaangc dongh ninh duqv nyei, dongh ninh zuqc ndortv oc, yietc hnoi ninh ndortv nzengc ziex nyungc nyei. Maiv daan tengx duqv oc, doic hnangv, mv baac tengx duqv ninh doic mv zuqc dingc zuiz hnangv oc, mv baac bun ninh ganh nyei maengc aengx duqv longx daaih. Yie gorngv mbuox mbuo daux gaux hnangv nor, maaih haaix dauh nzorng wuov dauh mienh haih daux gaux weic ninh mbuo? Yopv naaiv, naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor nyei. Ninh doic naaic gorngv hoic gau ninh, zorqv mbuo doqc mv buonv sou nor, meih naaic weic naaiv weic naaiv, mv maaih haaix dauh mv zoux zuiz, mv zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei, sin ndongc naaic huv naaic, ndongc haaix maaih nyungc zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Gorngv ziex nyungc ninh gorngv yie mv zoux nyungc dorngc, mv zoux dorngc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv mienv hoic ninh mbuo oc. Liuz mienv yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor gorngv hoic ninh mbuo, Tin-Hungh bun ninh mbuo mv duqv zorqv ninh nyei maengc hnangv. Mv baac mv maaih dauh hiuv nyei, yiem naaiv baamh gen coc mv maaih dauh hiuv oc. Liuz ninh mbuo gorngv ziex nyungc hoic Yopv oc. Mv baac zoux gau ninh hnyouv zungv haih im bun ninh doic nyei. Mv baac se gorngv meih hnyouv im bun meih doic, meih fungc haih daux gaux weic meih doic? Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih daux gaux weic meih doic, meih buov ziec weic meih doic nor, yie guangc ninh mbuo zuiz. Oix bun Yopv hnyouv im oc, se daaih daux gaux weic ninh doic. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv oc, se gorngv haaix dauh dongh mbuo mv oix nyei mienh oc, fai zoux haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc dangv zuqc mbuo nyei mienh oc, da'yietv ziex nyungc mbuo zuqc zoux, mbuo daux gaux weic dauh mienh. Mbuo daux gaux weic dauh mienh nor, jiez gorn oc tengx duqv dauh mienh. Jiez gorn oc tengx duqv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnyouv im oc, bun mbuo jiez gorn baeng nqoi im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz hnangv yie guangc mienh nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih bun mbuo mv haih guangc oc. Hnangv nor nyei. Liuz weic zuqc Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Daux gaux tov Tin-Hungh yienc mbuo ganh nyei maengc. Hnangv nor yienc mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo maaih nzauh ziangh hoc, Ndaawitv ninh maaih nzauh daaih ninh doqc Tin-Hungh nyei waac daux gaux, ninh duqv orn hnyouv yiem Tin-Hungh waac. Ninh daux gaux liuz ninh gengh buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Daux gaux liuz ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Daux gaux yienc mbuo nyei sic, mv daan gorngv yienc mbuo nyei maengc hnangv, yienc mbuo nyei sic, yienc mbuo nyei circumstance. Mbuo buatc taux mbuo nyei sic naaic ganh nyungc mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei sic naaic hlo haic, se gorngv mbuo mv buatc Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh faix. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo nor, mbuo nyei sic faix jienv njiec. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei sic, yienc mbuo buangh zuqc nyei, yienc mbuo dau nyei jauv, yienc mbuo zoux nyei sic. Mv daan hnangv, yienc Ziouv zoux nyei. Daux gaux naaic yienc Ziouv zoux oc. Mbuo gorngv hnangv nor, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc mbuo daux gaux naaic, Tin-Hungh hnangv naaiv yienc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi oc. Mv baac mbuo daux gaux naaic yienc Ziouv zoux nyei sic. Mbuo mangc nyungc zeiv yaac yiem loz-ngaengc waac, I^saa^laa^en Mienh cuotv jienv oc deic-bung-huaang, ninh mbuo ngopv Tin-Hungh zoux ziex nyungc, zaangc zienh zoux ziex nyungc. Ninh mbuo yiem Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo bun 10 diuh lingc ninh mbuo oc. Mose faaux gu'nguaaic mingh hnangv, ninh mbuo yiem ga'ndiev zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mose qiex jiez gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix mietc nzengc baeqc fingx mienh. Hnangv nor Mose gorngv mbuox ninh, Ziouv aah, tov meih guangc ninh mbuo zuiz. Se gorngv meih dorh jienv ninh mbuo cuotv daaih oc, meih mietc nzengc ninh mbuo nor, ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv, meih dorh jienv ninh mbuo mv baac mv haih dorh ninh mbuo mv cuotv taux ninh mbuo Tin-Hungh oix bun ninh mbuo mingh nyei dorngx. Mienh hnangv gorngv meih, ki meih, tov Ziouv guangc ninh mbuo zuiz. Weic zuqc Mose hnangv nor tov, Tin-Hungh gengh hnyouv fiu guangc ninh mbuo zuiz, yienc Tin-Hungh mv dingc nzengc ninh mbuo zuiz. Mv baac dongh mv muangx waac deix zuqc daic nzengc oc. Mv baac dongh oix gan Tin-Hungh deix gan longx. Fih hnangv nyei mbuo buatc Tin-Hungh oix dingc So^ndom Go^mo^laa oc. Apc^laa^ham tengx tov, Ziouv aah, se gorngv maaih 50 dauh mienh mv zoux zuiz, zoux dorngc oc, zoux longx nyei mienh, meih mv haih dingc norm mungv nyei mienh haah? Maaih 50 dauh mv dingc oc. Hnangv nor 40 dauh ni? Hnangv nor 35 dauh ni? Hnangv nor 30 dauh ni? Hnangv nor 10 dauh ni? Hnangv nor biaa dauh, maaih biaa dauh mv baac mv dingc. Liemh biaa dauh zungv lorz mv duqv yiem norm mungv zoux waaic gorx. Mbuo buatc mienh tengx tov yienc Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh ziouc mv dingc oc. Tin-Hungh ninh korv-lienh. Mbuo daux gaux qaqv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv haaix nyungc oc haih yienc, mbuo daux gaux haih yienc, yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc mbuo ganh nyei sic, yienc Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaic benx daux gaux nyei qaqv bun taux mbuo oc. Mv baac mbuo zaqc faix fim oix bun Tin-Hungh haiz mbuo nyei waac, oix zuqc mv duqv bun zuiz morh linc mbuo nyei maengc, mv duqv zoux zuiz jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv zoux zuiz jienv mingh Tin-Hungh mv haiz mbuo daux gaux waac. M'daaih hnangv mbuo mangc taux nor, mbuo gorngv waac naaiv maaih ga'naaiv nqaeqv jienv faaux gu'nguaaic yietv zuqc ndau ndortv mi'aqv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc hoqc daux gaux. Se gorngv zoux sai-gorx mienh, gan jienv Yesu hnoi-hnoi mingh nyei mienh, heuc Yesu, Ziouv aah, njaaux yie mbuo daux gaux, mbuo yaac qiemx zuqc Yesu njaaux mbuo daux gaux. Hnangv yie gorngv nor, zeiz nyei daux gaux naaic daaih gorngv mbuo nyei waac hnangv, gorngv mbuo nyei baeqc waac hnangv. Mv baac sai-gorx mbuo zungv heuc Tin-Hungh njaaux ninh mbuo hnangv nor daux gaux. Mv zeiz njaaux ninh mbuo nzamc waac. Ziouv aah, njaaux yie mbuo nzamc mv deix sou, nzamc mv deix waac liuz benx mv zeiz oc. Ninh mbuo tov Tin-Hungh njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, hnangv nor caux ninh gorngv waac. M'daaih hnangv mbuo oix buangh hungh, oix buangh zungx yiem mbuo deic-bung, yiem baamh gen oc, mbuo oix zuqc mingh buangh haaix norm dorngx, buangh hungh jaa jien fov fai nor, njaaux mbuo hnangv nor gorngv duqv horpc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu njaaux mbuo, tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tov Singx Lingh tengx mbuo, dongh mbuo tov nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo buangh zuqc sic nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv tov. Mv baac Singx Lingh oc, njunh jienv tengx mbuo tov nor, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Mv baac dongh mbuo mv hiuv duqv tov zuqc fai dorngc oc, Singx Lingh tengx mbuo tov duqv zuqc nyungc-nyungc, weic zuqc Singx Lingh hiuv duqv Zaangc Diex nyei za'eix. Lomaa Sou 8 zaang 26 yiemc, tov Singx Lingh dorh mbuo haih gorngv duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tov bun mienh taaih Tin-Hungh, tov bun Tin-Hungh gunv nyei hnoi taux, tov Tin-Hungh bun yietc hnoi gaux yietc hnoi mbuo nyanc duqv mi'aqv, bun mbuo hnoi-hnoi bangc kaux ninh, mv zeiz bangc taux mbuo ganh. Mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx dingh liouh daux gaux. Mv zeiz gorngv mbuo haaix zanc aac baac yiem ndau ngopv jienv caux mbuo ganh gorngv jienv waac, caux Tin-Hungh gorngv waac, yiem ndau njoux njoux nyei gorngv fai njoux njoux gorngv waac fai, zanc-zanc yiem ndau caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mv baac mv joux waac naaiv heuc mv dingh liouh daux gaux naaic, yiem Janx nyei waac, Janx-Gikc waac naaic, yiem Butv-haa joux waac dorh cuotv daaih. Butv haa naaic mbuo yiem ndau mbuo haiz, o, aqc haaix nyungc nor haiz ga'caenv dangh. Liuz longx mbiauh liuz mv caenv mi'aqv, aav dangh haiz jaang sietv sietv sietv, aav dangh mbuo aengx caenv dangh. Weic zuqc naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh oix zoux, mv baac haiz sietv gorngv mbuo mv caenv nor mv haih zoux, mbuo mv hopv nor mv haih zoux oc. Nor mbuo zuqc zanc-zanc hnangv nor zoux jienv. Daux gaux naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo zanc-zanc ziouc nqipv jienv m'zing, niouv jienv cie nqipv jienv m'zing, fai yiem ndau zoux jienv gong aac, zanc njoux njoux gorngv, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Dangh mienh mangc taux naaic duqv mbuo mv nzang, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc zanc-zanc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maaih haaix nyungc sic, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, da'yietv jiex dauh mbuo mbuox, da'yietv jiex dauh mbuo caux jiu tong naaic, mbuo nyei Zaangc Diex. Maaih leiz gorngv yiem zoux gong dorngx aac, maaih dauh mienh gorngv waac mv horpc, mbuo gorngv yiem mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv, O Ziouv, yie laengz zingh meih. Ih hnoi bun yie maaih gong zoux, bun yie zoux nyei nyungc bun mienh taaih meih, bun yie naaiv zoux naaic bun meih mbuox duqv njang-laangc, bun yie dau ninh nyei naaic bun meih mbuox duqv njang-laangc. Ninh hnangv nor gorngv daaih bun yie mv horpc mv baac bun yie haih suonc hnyouv daaih, bun yie haih gorngv dau duqv horpc nyei, bun ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv dingh liouh daux gaux hnangv, yiem meih hnyouv meih hnangv nor hnamv liuz, ninh gorngv nyei waac mv horpc meih, mv baac meih daaux nzuonx daaih gorngv nongx nyei bun ninh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor zoux bun ninh maiv dorngx gorngv aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv dingh liouh naaic. Mv zeiz gorngv maaih linh maaih louc gorx yiem ndau njomc njomc gorngv waac, mv zeiz. Mv baac zanc-zanc maaih jiu tong caux Zaangc Diex hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mingh lorz mienh ndaangc, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc. Zanc-zanc janx nyei waac heuc communion, jiu tong oc. Gorngv se zaangc sou mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Gorngv zaih zaangc sou 5 zaang 1 yiemc. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux oc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Gorngv se zaangc sou 5 zaang 1 yiemc gorngv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv dungx zoux hnyouv beqv, maiv dungx zoux nzuih siepv gorngv haaix nyungc. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, meih yiem ga'ndiev ndau. Weic naaiv meih oix zuqc gorngv waac zoqc nyei. Gorngv se zaangc sou oc, 5 zaang 1 yiemc. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx dingh liouh daux gaux. Maaih ziangh hoc naaic mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo nyei hnyouv naaic zuqc zanc-zanc oix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Janx nyei waac gorngv living in His presence. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic maaih leiz gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv meih, goux jienv meih oc. M'daaih hnangv mbuo hiuv duqv gorngv nor, se gorngv mbuo niouv cie mienh zanc-zanc maaih dauh CHP janx zueiz jienv mbuo jauv-hlen, yiem mbuo ga'hlen gan jienv mbuo mingh, mbuo niouv cie longx gormx fungc aqv. Weic zuqc mbuo nzauh jienv dauh mienh hoic mbuo. Sorng mbuo zoux nqox zoux auv mienh oc, mbuo hiuv duqv mbuo nqox zanc-zanc gan jienv mbuo, mbuo zoux siec longx, gorngv waac longx, zoux hnyouv longx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic hnangv nor, Tin-Hungh zanc-zanc gan jienv mbuo nyei, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux longx nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo, zanc-zanc gan jienv mbuo, zanc-zanc goux jienv mbuo nyei. Naaic hnangv nor, yiem ninh nza'hmien, living in His presence naaic hnangv nor nyei. Maiv maaih dauh buatc lorqc, yie fungc zuqc nzauh taux mbuo buatc yie zoux nyei sic naaic. Yie gamh nziex jiex naaic Tin-Hungh buatc nyei nyungc-nyungc yie zoux naaic. Mv zuqc nzauh taux gorngv maaih dauh jiu-baang mienh buatc yie zoux haaix nyungc. Mv baac yie nzauh taux Tin-Hungh zanc-zanc hiuv duqv yie zoux nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic, mbuo yiem ga'ndiev. Zoux wuov zuqc hnoi naaic mbuo nzuih gorngv nyei waac naaic zoqc nyei, muangx naaic gauh camv. Daux gaux naaic mv zeiz zanc-zanc oix zuqc gorngv mbuox Tin-Hungh oc. Daux gaux naaic Ging-Sou ninh gorngv, Be still and know that I am God. Souv dingc yiem ndau Tin-Hungh nza'hmien, hiuv duqv gorngv ninh se Tin-Hungh. Nzieqc nzingx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mangc haaix dauh buangh zuqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nzieqc nzingx hnangv daic mi'aqv nor. Yiem Tin-Hungh nza'hmien ninh mbuo mv gorngv yietc nyungc. Corc Tin-Hungh naaic taux ninh mbuo hnangv. Corc Tin-Hungh daaih maan ninh mbuo liuz ninh mbuo sai gorngv, weic zuqc ninh mbuo maiv doic gorngv haaix nyungc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux daux gaux se bungx hnyouv Tin-Hungh, mv zeiz bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Mbuo jangx jienv naaic, mv zeiz yie gorngv daaih liuz kuh gorngv, yie haih gorngv haih nzamc gorngv liuz Tin-Hungh daaih haiz. Mv baac yie weic zuqc yie caux Tin-Hungh maaih jiu tong, yie bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz yie doqc liuz ninh nyei waac, yie gorngv nyei naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac tov nyei, liuz Tin-Hungh ei jienv ninh nyei waac zoux. Maaih mienh gorngv daux gaux naaic la'guaih gorngv baeqc waac hnangv. Mbuo mv zuqc zoux lorqc, guaih gorngv duqv mi'aqv. Sienx liuz Yesu guaih gorngv duqv mi'aqv oc. Yie sienx gorngv mbuo mingh buangh hungh oc, buangh hungh diex, buangh jien fouv naaic, mv maaih dauh gorngv mv zuqc hoqc haaix nyungc, guaih mingh gorngv caux ninh gorngv waac, gorngv baeqc waac duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Wuov nyungc mbuo zoux haaix nyungc oc, sai-gorx mbuo zuqc hoqc. Weic zuqc sai-gorx mbuo zuqc hoqc, weic zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo zuqc faix fim jienv gorngv mbuo gorngv nyei. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv zuotc waac-nzamc. Haiz mienh gorngv mbuo zuotc jienv gorngv, o, deix waac hnangv nor mbuo zuqc zuotc jienv zoux. Mv zeiz gorngv mbuo hoqc daaih, mv zeiz gorngv maaih sou fiev daaih mbuo hoqc. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo nyei hnyouv mbuox taux ninh. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei doic, zoux mbuo nyei haih nziaauc doic, zoux mbuo zunc nzuih doic, mbuo gorngv waac caux ninh daaih hnangv nor. Mv baac zorqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, zoux mbuo njoux Ziouv, ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo yiem ninh nza'hmien mbuo gengh gamh nziex. Yiem ninh nza'hmien sin zinx, mv zuqc maaih haaix dauh mangc taux meih, meih zoux sic yiem ninh nza'hmien meih gamh nziex. Weic zuqc meih nzauh taux Tin-Hungh dingc, dongh haih mietc meih nyei maengc wuov dauh, mv zeiz gorngv mienh. Mv baac maaih mienh gorngv oc, maaih mienh gorngv daux gaux naaic guaih baeqc waac, haaix nyungc guaih gorngv duqv nyei, mv zeiz hnangv nor. Maaih mienh gorngv hnangv nor naaic, yie mv haih daux gaux. Se gorngv meih haih gorngv waac, meih haih caux Tin-Hungh gorngv waac nyei. Meih haih gorngv waac, meih haih daux gaux nyei oc. Se gorngv meih haih gorngv waac, meih haih caux Tin-Hungh jiu tong, meih mv zuqc gorngv camv oc. Hnangv wuov dauh orqv nyei mienh ninh gorngv, Ziouv aah! Yie zoux zuiz-mienh. Tov meih korv-lienh yie. Maaih dauh gorngv, Yie, Ziouv aah, yietc ziepc gouv yie bun meih, yie mv zoux hnangv deix mienh, mv zoux hnangv nor waaic, mv zoux nyungc, mv zoux nyungc. Ging-Sou gorngv deix i dauh mienh daux gaux liuz, haaix dauh horpc Tin-Hungh za'eix oc, horpc Tin-Hungh hnyouv, dongh wuov dauh mienh zieqv duqv ninh ganh zoux zuiz-mienh, nyiemc ganh zoux faix wuov dauh. Meih mv zuqc gorngv camv, Ziouv, yie zuiz-mienh, mv puix meih. Laengz zingh meih nyei en zingh bun yie maengc, njoux yie, korv-lienh yie. Mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie caux meih gorngv waac. M'daaih hnangv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv nor, o, meih fu'jueiv hlo daaih mv zuqc haaix dauh njaaux ninh gorngv waac lorqc. Meih fu'jueiv haih gorngv laengz zingh nyei, bun naaiv yie, bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv tengx wuov. Meih njaaux ninh gorngv hlo daaih, mienh tengx haaix nyungc meih gorngv laengz zingh, weic zuqc meih zieqv duqv ninh mbuo en zingh, hiuv duqv ninh mbuo kouv nyei. Meih njaaux ninh mbuo gorngv meih mienh bun haaix nyungc meih, meih gorngv laengz zingh, meih zuqc njaaux ninh mbuo naaic. Fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux caux meih gorngv waac. Njaaux yie mbuo zieqv duqv meih, zieqv duqv meih nyei en zingh yiem yie mbuo maengc. Zieqv duqv gorngv yie mbuo daux gaux naaic, yie mbuo oix bun mienh taaih meih. Yie mbuo gorngv nyei waac naaic oix bun mienh taaih meih. Oix bun meih gunv lungh ndiev mienh nyei hnyouv taux. Oix bun meih gunv yie nyei hnyouv, goux yie nyei maengc. Oix bun meih hiuv duqv gorngv yie mbuo bangc kaux meih hnoi-hnoi, yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc, yie mbuo buangv hnyouv aqv. Yie mbuo mv zeiz gorngv maaih njang hnoi nyei weic mauv. Ging-Sou ninh gorngv weic mauv hnangv nzuqc nor baqv jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex dauh weic naaic nzuqc baqv jienv hnyouv. Yie mv maaih nzuqc baqv jiex, mv baac maaih dauh mienh jiex daaih mv norm buoqc zaangc, ninh gorngv ninh tengx ninh doic gomv biauv liuz longc congx buonv wuov ding. Gorngv ninh daaux nqaang daaih gorngv waac oc, national news gorngv waac naaic, hei, longx saah naaic, yie hnangv daaux nqaang gorngv naaic, ninh buoz an jienv daaih buonv congx ninh naaiv, liuz ding bieqc daaih gengh dienv hnangv. Ninh mbuo zoux fangx daaih mangc jienv gengh dienv baqv zuqc ninh hnyouv mi'aqv. Ninh gorngv meih gengh camv dienv hnangv daic mi'aqv. Ninh mbuo baeng cuotv bueix oc. Ninh gorngv ninh hoqc duqv yietc nyungc mi'aqv, faix fim nyei baqv zuqc naaic. Mun nyei fai oc? Mienh gorngv laaic duqv, cuotv dien daic mienh hnangv nor mun oc. Mv baac dongh wuov nzuqc baqv jienv hnyouv mv baac liemh mv daic mv nangh nyei naaic gauh mun jiex. Mv dauh mienh baqv zuqc sin naaic, ninh baeng cuotv mingh zorc nongx, ninh nongx mi'aqv, mun caamx baqv liuz nongx mi'aqv. Mv baac dongh wuov nzuqc baqv jienv weic mbuo zoux nyei oc, mv ziangh mv daic nyei, diev jienv naaic gengh gauh mun jiex. Weic naaiv mbuo faix fim nyei, mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, njaaux mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie ganh yaac fih hnangv nyei, tov bun yie gorngv nyei waac zoqc yiem meih nza'hmien, bun meih njaaux yie mbuo hnangv nor gorngv, tong taux meih nyei waac. Ziouv aac, njaaux yie mbuo caux meih jiu tong, njaaux yie mbuo zieqv duqv meih, njaaux yie mbuo taaih meih, njaaux yie mbuo fu-sux meih, njaaux yie mbuo bangc kaux meih, njaaux yie mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv meih guangc yie mbuo zuiz nor, njaaux yie mbuo zoux nyei sic ei jienv meih za'eix. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo caux meih jiu tong. Yiem naaiv, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh nyei jiu tong caux meih se hnangv nor, maaih zuiz nqaeqv jienv fai? Zaangc Diex, maaih zuiz nqaeqv jienv, ninh mbuo haih nyiemc ninh mbuo zuiz hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yiem Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv yie mbuo zoux zuiz mienh, yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei daaih, bun yie mbuo daux gaux waac bun Ziouv mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv nyei mienh ninh mbuo nyei jiu tong caux meih hnangv haaix nor. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih oix yie mbuo mouz laanh mienh caux meih jiu tong, weic naaic meih se daaih bun meih Dorn Yesu Giduc daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo jiu tong se mv fih hnangv. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, ken yie mbuo nzuonx daaih caux meih jiu tong, dongh yie mbuo mv haih caux meih gorngv waac deix, njaaux yie mbuo hnangv nor gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Meih nyei waac gorngv heuc yie mbuo yiem jienv Ziouv nza'hmien nzieqc nzingx nyei muangx meih. Ziouv aac, tov meih zaah yie nyei hnyouv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, mangc gaax maaih haaix nyungc zuiz, maaih haaix nyungc orqv nyei yiem yie nyei hnyouv. Tov meih guangc yie nyei zuiz. Hnoi-hnoi yiem yie nyei maengc, dongh yie hnamv nyei fai ni, yie zoux nyei fai ni, yie mangc nyei fai ni, yie mingh nyei dorngx fai ni, yie gorngv nyei fai ni, dongh dorngc Ziouv, dorngc Ziouv nyei lingc, dorngc Ziouv nyei leiz wuov deix, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, fioux benx cing-nzengc daaih, bun yie haih guangc nqoi yie zoux nyei. Zaangc Diex, yie laengz zingh oc, Zaangc Diex. Nzauh taux yietc nyungc se nzauh taux Ziouv hnangv nor mangc taux hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo hnangv nor caux meih jiu tong. Yiem naaiv mingh wuov douc, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei, norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh nyei caux meih gorngv waac, caux meih jiu tong. Zaangc Diex, naaic se meih nyei hnamv, meih nyei oix, meih nyei mauv. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Diuh nzung se eix leiz gengh longx haic. Gorngv taux mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, mbuo haih hoqc duqv ziex nyungc yiem naaiv. Maaih ziex norm dorngx mbuo haih dorh daaih longc. Mbuo baaux jienv bun mbuo maaih qangx haih caux Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux, mbuox zaangc Tin-Hungh, tov meih njiec daaih zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo ngorc jienv daaih lorz tov Ziouv, nyungc-nyungc qiemx nyei ziouc bun duqv gaux. Se gorngv maaih nzauh caux zuqc zoux doqc, Ziouv oix orn hnyouv caux zeiv baengh orn, haaix zanc hnyouv maaih tov Ziouv mbuox Ziouv duqv tengx, haaix zanc daux gaux mbuo maiv baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauv nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, fungx nzengc youc nzauh, gong caux gamh nziex, bun Ziouv daux gaux ninh Ziouv oix tengx. Haaix zanc daux gaux buatc mbuo horngh sic, orn mbuo nyei hnyouv aengx yiem tin-dorngh, beiv hnangv yiem wuov hnangv nyei mbong mingh, buatc yie nyei biauv nzueic haic yiem wuov. Oix gorngv mingh taux njien-youh nyei mungv, yaac zuov jienv buangh gouv mienh nyei hungh, ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, taux wuov zanc maaih zuqc daux gaux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.